Belli insanlarnen subetler, olarnıñ ömründen meraqlı faktlar, bularnıñ episi Zamandaşlar programmasında. Sürgünlikte icat etip başlağan edipler arasında bir qaç istidatlı hanım da bar edi ve bugünki programmamıznıñ musafiri, belli qırımtatar yazıcısı, nesirci, naşir Uriye Edemova. Uriye apte, bizim studiyamızğa hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Uriye apte, bugünde-bugün siz endi tanılğan, belli yazıcı olasıñız. Ya siz özüñizniñ ilki oquğan kitabıñıznı hatırlaysıñızmı? Bu nasıl eser edi? Ebet, kitap oqumaq er bir yaş içün bir em hars, em farz. Ona baqıp, er bir adam özüniñ istegi de ola, istegine köre çevirile. Men bile deyerlik birinci kitapnı ne vaqıt başlağanımnı hatırlap olamayım, çünki o vaqıtlerde özbek tilinde, rus tilinde kelişi güzel nasıl kitap olsa, bediy kitap ebet, bediy kitaplarnı pek sevip oquy edim. Amma böyle özümizniñ öz til, ana tilimizde birinci kere Men oquğan edim Şamil Alâdinniñ Eger sevseñ romanını. Böyle ufaq-tüfekler çoq oquğan edim. Amma aqlıñızda qalğan, Aqlımda şu tesir etken. birinci tilni ögrenüv maqsadında Eger sevseñ romanından başlağan edim ve o romannı oquğanda güya ki bir Afrika ormanına kirgen kibi is etken edim özümi. Adım atmaqnıñ çaresi yoq, bir adım atsañ çalılar, çırpılar. Betime urulalar, menim yoluma mania olalar, keçmekin çaresi yoq. Böylelikle birinci kere oqup çıqtım. Ekinci kere oquğanda neçündir yolum tüz tüzlenip başladı. Anda yavaş-yavaş yolcuqlar, anda qırcıqlar, alancıqlar peyda olıp başladı ve böyleliknen özümizniñ ana tilini ögrenmege birinci adım attı sayıla. Uriye apte, siz mına sürgünlikte yekâne, ana tilimizde yekâne çıqqan neşir Lenin bayrağı gazetasınıñ mektebini keçtiñiz. Bir sıra yaş icatkârlar sırasında siz, siz de anda kirip çalışıp başladıñız. Mına jurnalistikada o yılları kimler ustazlıq yapa edi sizge? Kimlerni ziyade hatırlaysıñız? Ustaz dep birinci ağız açqan kibi olsaq, bizim tasavurımızda, köz ögümizde deral Lenin bayrağı gazetası peydalana. O bizim içün bir universitet oldı. O bizim içün bir üç-dört yılğace biz universitette oqudıq desek olacaq. Ebet, bu universitette bizim esas bizge yol başlağan adamlar Şamil Alâdin edi, Yusuf Bolat edi, Reşit Murat edi. Bu adamlar qırımtatar tilini pek mükemmel, temiz bile ediler ve olardan çoq şeyler ögrenmege biz muvafaq oldıq. Mına bugün ortada yürgen ne kibi insanlar olsa, icatkârlar olsa, men bellesem, episi şu insanların bilgisi, şu insanların dersleri neticesinde böyle bir Eger qazançlar elde etken olsalar, olarnen bağlı bu qazançlar. Uriye apte, mına siz aytıp keçken insanlar arasında ziyadece kim siznen mına böyle çalışa edi, hatalarıñıznı köstere edi, nasıl yazmaq keregini ögrete edi, kerekligini? Bilesiñ, bizde asılında yazıcılıq ya da jurnalistkada ya da bir başqa bir neme saalardaki kibi bunda ögretüv degen şey olmay. Eñ evelâ adam özünde olmaq kerek. Amma yöneliş köstermek, Yöneliş, yol körsetüv. Yöneliş, yol körsetüv. Ebet, biz başta kelgende Lenin bayrağına Yusuf Bolatnıñ eserlerini, Yusuf Bolatnıñ yazğan cemiki eserlerini meftun olıp oquy edik. Böyle, bilesiñ, zengin tili, yumorı, keskin yumorı, zengin tili bizlerge yalıñız özleriniñ evlerinde, özleriniñ ocaqlarında ana-babadan ögrengen adiy laqırdı tilinen tasavur etesizmi, bularnıñ ekisini qıyas etmek, Yusuf ağanıñ tilinen ana tilimizni. Ebet, Yusuf ağanıñ tili pek zengin til edi. Şimdi men onı kene ayta bilem, zengin tili bar edi dep. Yusuf ağadan çoq şey ögrendik bizler. Soñ keldi, Şamil ağa keldi. Yusuf ağanıñ eserlerini deyerlik men bütün, birinci eñ kiçkene eserinden tartıp ta romanlarınaca bütün oqup çıqqan soñ, ana, nöbet keldi Şamil ağanı mükemmel ögrenüvge. Ve Şamil ağanıñ eserlerini Merdiven ya da Sensiñmi oğlum degen birinci povestlerini oqup, şiirlerini oqup, deyerlik. Er alda er bir yazıcınıñ özüniñ yazuv usulı bar, özüniñ böyle bir yanaşuvı bar mevzuğa, özüniñ bir ğayesi bar. Aqatta endi bayağı közüñ açılıp, bir-eki bir şeyler añlap başlağan soñ, oqusañ, olarnıñ arasındaki farqlarnı bilesiñ. Lâkin er biri özücesine küçlü adamlar ediler. Şamil ağa bir mektep açtı. Epimizi toplap, er birimize ayrı-ayrı vazifeler berdi. Sen bu mevzunı yazıp keleceñ. Men, misal içün, bahar vaqtı edi, insanların moda, modalar aqqında bir şey yazmaq kerek edi. Bütün bu atelyalarda yürdim. Uriye apte, programmağa azırlanğanda biz siziñ qalemdeşleriñiznen de körüştik ve meraqlı böyle subetlerimiz olıp keçti. Keliñiz, olarnı diñleyik şimdi. Uriye Edemova edebiyatımızğa kelgen qadın-qız prozaiklerden birincisi demek mümkün. O er vaqıt özüne tanış olğan, özü yahşı bilgen mevzular aqqında yaza edi. Ticaret hadimleri obrazı, ana obrazı, sürgünlik mevzusı, Sevgi, ebet, yaşlar arasındaki sevgi onıñ eserleriniñ esasını teşkil ete edi. Alâ bugün, hatta onıñ soñki romanına kelsek, bunda da şu sürgünlik mevzusı. Onıñ içün de bu eserlerni oquğanda Adamlar Üriyege işanalar. E, aqiqaten böyle olğan edi, dep aytalar. Meselâ, onıñ Nişan yüzügi eseri dünya yüzü körgende, men evge alıp kelgen edim kitapnı, maña bağışlağan edi Uriye hanım. Rahmetli anam Onı oqup başladı, eki gece yuqlamayıp oturıp oqudı. Eki künde oqup çıqtı o kitapnı. Ve ökür-ökür ağlap oqudı. Demek, o da şu kitapta onıñ qaramanlarınıñ körgen şeylerini o da körgen. Öz başından keçirgen. 1957 senesi Lenin bayrağı gazetası Taşkent'te çıqıp başlağan soñ, 65 senesinde o gazeta büyük kölemde olğanda, onıñ çalışqan adamları, ştatı arttırıldı. O vaqıtte bir sıra yaşlardan redaktsiyağa işke qabul olundı. Şular cümlesinde Üriyye Edemova, bizler epimiz redaktsiyada çalışıp başladıq. Ve o, qalemin alğanınen özüni körsetti. Birinci ikâyesinen, Qırmızı gül ikâyesinen birinci özüni körsetti ve edebiyatta temelli qaldı. Nesir janrı, nesir eserlerini yazması da yazıcıdan o qadar büyük küç, ğayret, yürek temizligi, vatanperverlik, qaviy irade, daa bilmem neler talap ete. Aydın gecede romanı, bu bizniñ milletimizniñ faciasına qoyulğan bir eykel demek de mümkün. Milletimizniñ büyük bir faciasını köstergen küzgü demek de mümkün. Daa da neler uydurıp aytmaq mümkün. Em o lâyıq. Halqnıñ taqdiri, halqnıñ faciası şu romanda aks ete. Şu romanda aks ete. Bu romandaki qaramanlar Hayaldan tüşünip çıqarılğan qaramanlar degil, bu aramızda yürgen insanlar, siznen, biznen yaşağan, şu azaplardan keçken, degirmen taşlarınıñ astından tiri çıqqan insanlar olar. Uriye Edemova öyle yazıcı ki, o qaramanlarını Yanından yeteklep, qolundan tutulıp, tutıp yeteklep yürmey. Qaramanlarnı öyle yarata, öyle canlandıra ki, olar özleri areket eteler. Özleri küreşeler. Yazıcı çette tura. Mına bu aqiqiy bediiy nesir demektir. Uriye Edemova, Eñ birincisi, men. Ekimiz bir vadiyden olğanından quvanam, biz Baydarovadanmız, Baydar vadiysindenmiz. Ürüye Baydarlı olıp, o, insaniyetlik ceetinden nümüne bir qadındır. Ürüye iç bir vaqıt özüniñ sesini köterip de birevler aqqında yaman fikirler aytqan insan degil. O, er daim insaniyetlik, yahşılıq hususında terğip ete ve eserlerinde de bu ğayelerni siñdirmege tırışa. Onıñ yazğan bütün eserleri, soñki romanı ve bizim bugünki kündeki hayatımızda özüniñ yürüşi-turışı bizim yaşlarımızğa nümüne bir insandır. İlki bediy eserlerni yaratmaq ğayreti sizde nasıl doğdı? Maqalelerden, oçerklerden bediy eserlerge nasıl keçtiñiz? Men esasen mektepte olğanda, orta mektepte oquğanda böyle levhacıqlar, kiçik-kiçik oçerkler ya da maqalecikler yaza edim ve özüm Dvar gazetasında muharrirlik yapqanım içün, baş muharrir olğanım içün bütün bularnı yazmağa mecbur etedim. Gazetanı böyle güzelce, mündericeli etip çıqarmaq içün areket etedim ve Özüm de şu şeylerni yazmağa tırış edim. Men belesem, şu vazife maña bu aqta tüşünmege bir siltem olğandır dep netem. Amma çoq ikâyeler yazdım, çoq levhacıqlar yazdım. Lâkin orta mektepni bitirgen soñ, men olarnıñ episini bir yerge toplap, bir yaşik içine qoyıp, özüm Taşkente oqumağa kettim. Tibbiyat zenaatını sayladıñız o vaqıt, doğrumı? Men Taşkente varıp birinci meditsina tehnikumını saylamadım. Tehnikuma men tüştim. Yani ağam Eskender Edemovnıñ tevsiyesinen anda tüştim, çünki men universitette bergen edim, edebiyat bölügine, ve imtianlara eki kün qalğanda ağam alıp bergen medtehnikuma. Bunıñ esas sebebi de bar, anam hastalanğan, menim haberim yoq edi, ve ağam tezce bitirsin ve anama bekim yardımı tiyer dep böyle yapqan. Men sondan başta ağama canım ağırtqan kibi olğan edi, sondan Pek büyük minnetdar oldım ağama, aqiqat da maña anamı baqmaq içün, anam hastasını baqmaq içün pek büyük imkân, şarait yaratqan edi ağam. Alla rahmet eylesin. Lâkin geceleri oturıp kene bu edebiyatnen meşğul oladım, edebiyat aqqında tüşünedim. Soñ, işte, kel zaman, ket zaman, 61-nci senesi anam keçingen soñ, men kene oquva sarıldım, kene oqumaqnı devam etmek istedim. Taşkentke keldik, bu 61-nci senesi Bilâlnen evlengen soñ. Esas maqsadım oquvnı devam etmek olğanı içün Bilâl da oña razı oldı, o da Taşkentke keldi. Meditsinadan vazgeçtim ve bu yana soñ jurnalistika bölümine barıp, bir türlü qazasız, belâsız böyle varıp kirip oqudım. Birinci ikâyemi 63-nci senesi yazdım, Qırmızı gül degen ikâye. Ebet, o vaqıt men daa redaktsiyağa barmay edim. Bilâl alıp barğan, körsetken, Yusuf Bolata körsetken, Şamil Alâdinge körsetken. Olar pek begengenler. Soñ Yusuf ağa onı alıp bir-eki baqıp, gazetada 63-nci senesi Lenin bayrağı gazetasında çıqardı ve o ne ikâye çıqqan soñ dersiñ ki, men bir yazıcım. Er kes siz Uriye Edemova olasızmı, siz Uriye Edemova olasızmı dep soray edi. Men özüm de şaşa edim mına. Amma ekinci taraftan adamlar maña işana ekenler, adamlar meni böyle qarşılap alğanda men bir kütür insan olıp qalsam olmaycaq dep, men aksine areket etip başladım. Uriye apte, siz bir sıra eserler yarattıñız, roman yazdıñız ve acayip qadın-qızlar obrazlarını hususan yaratmağa nail oldıñız. Büyük istidatnen. Mına, hususan qadınlar olamı, diger insanlar, siziñ eserleriñizni oquğan insanlar sizge kelip, yaşayışnen bağlı nasıldır meseleler boyunca tevsiye soraylarmı ya da aqıl tanışalarmı sizge, mına, yazıcı olaraq ve böyle aqıldane qadın olaraq? Baş yazısı degen eserimi oquğan soñ, hususan, mına, onuncı sınıflarnı bitirgen, İnstitutta birinci, ekinci, üçünci kurslarda oquğan qızlar pek çoqları maña muracaat etip, Siz nasıl olıp da bizim qalbimizdeki, yüregimizdeki, bizim ömürimizde olmasa da, oña doğru biz adım-adım keteyatqan adamlarnı toqtattıñız? Siz qaydan bu qadar bunı bile ediñiz, nasıl ögrendiñiz, özüñiz hayatıñızda oldumı öyle bir al, özüñiz öyle bir şaraitke, muhitke tüştiñizmi? Dep pek çoq böyle studentler arasında munaqaşalar ola edi. Soñdan o çıqtı, özbek tilinde tercime olıp çıqıldı. Özbek halqı, özbek gençligi pek çoq oquy edi. Bizimkine baqqanda qat-qat ziyade oquy ediler. Ve o qızlar, özbek qızları maña yürüş vermey ediler. İş yerime bastırıp-bastırıp kele ediler. Uriye apa, şunı bizge em tüşüntiriñ, dep. Deycegim, pek muracaat ete edi yaşlıq. Men özüm de deyerlik bütün vaqıt yaşlıq içinde bulundım, studentler arasında. Menim deyerlik etrafımda bütün studentler edi, bizim evimizde oturadılar. Soy-sop, bularnıñ balaları kelip institutlara kire ediler ve men bütün vaqıt şu studentler arasında qoşulıp kete edim ve özümin atta ki olardan çoq-çoq derece endi bayağı yaşta ekenimi unutıp yiber edim. Uriye apte, siz acayip bir insan, istidatlı bizim yazıcı ve şairimiz, endi merhum olğan Bilâl Mambetnen aile qurğan ediñiz. Mümkün olsa aytsañız, eki icatkâr insanğa bir qorantada yaşamaq ne derecede qolay ya da qıyın? Bir-biriñizni böyle til tapışa ediñizmi, icat meselesinde olsun, böyle meselelerde? Biz birinci kere tanışqan edik Samarqandda. Men anda şu oquva barğan edim. Soñ onı meditsina tehnikumına kirgen edim, lâkin anamı pek sağınğanım içün al bir aydan soñ tehnikumnı da, oquvnı da, kitapımı da, sumkam episini qaldırıp qaytıp keldim köyge ve soñ sekiz, doquz, onnı bitirdim. O vaqıtte Bilâlnan tanış olğan edik, Bilâl menim ağamnan beraber oquy edi. Ve men tehnikuma kitkende men yolum şaşır edim. Yaş edim, yaş bala. Ve Bilâl kelip menim elimden tutıp meni tehnikuma alıp kitedi, alıp keledi, maña yardım etedi. O vaqıtte tanış oldıq. Men ebet o vaqıtte yaş edim, lâkin Bilâl endi onuncu sınıfını bitirgen, birinci kursta oquğan bir genç yigit edi. Soñundan bizim, ebet, üç-dört yıldan soñ biz kene körüştik ve özümizce işte böyle bir bir-birimizi begengendirmiz daa. Soñdan Bilâl özüniñ bir şiirinde yazdı, Men seniñ eliñden tutıp böyle hayata başlağan edim, lâkin sen bundan neme, minnetdarsıñmı, yoqmı, men onı bilip olamadım, degen böyle manada bir şiir yazdı soñundan. Men ebet minnetdar edim. Bilâl pek böyle vicdanlı, namuslı, özüniñ ailesine, maña nisbeten de pek sadaqatlı, 1001 türlü fena allarğa tüşkende de bir vaqıt, bir vaqıt ters çevirgen vaqtı olmadı, daima açıq yüznen, çın qalpnen, can yürekten, böyle samimiyliknen yanaşa edi ve meni bütün bu zorluqlardan, qıyınlıqlardan, hastalıqlardan qutulıp çıqmamda pek büyük böyle bir yardımcı oldı. Balalar aldında da, menim ögümde de pek büyük mesüliyet taşıy edi Bilâl. Bilâl ağa atta pek usta aşçı edi, öylemi, Uriye apte? Bu da, men bellesem, qadın içün pek büyük yardım. Bilâl, esasen, aş pişirüvde aytıp olamam. Bilâlnıñ eki aşı var edi, özüniñ ayrıca bir güzel pişirgen. Birincisi kotlet, onıñ kotletiniñ ayrıca bir lezeti ola edi. Balalar, baba, kotlet pişireyik de bugün, dep oña muracaat ete ediler, maña degil de. Ondan soñ köbete. Tavuq köbetesi pek güzel pişiredi. Ya da bile başqa ne de köbeteni, burma köbete, bularnı pek usta, pek lezetli pişiredi. A şorba öyle şeylerge çoq ne etmey edi, sevmey edi pişirmege. Uriye apte, siz ta Özbekistanda ekende, mına gazetada çalışqan soñ, sizge qısmet oldı edebiyat neşriyatında çalışmağa ve siz naşircilik faaliyetinde de Büyük böyle işler yaptıñız. Anda siz bir sıra bizim ediplerimiznen körüştiñiz, olarnıñ kitapları, eserleri üzerinde çalıştıñız. Mına, ziyade qaysı bir yazıcılarnı siz hatırlaysıñız çalışqan vaqtıñızda? Deyerlik, başqalarına nisbeten maña Alla öyle bir imkânlar berdi ki, men daima şu yazıcılarnen beraber oldım. Büyük yazıcılarnen beraber oldım. Bular, ebet, cenk olmağan olsa, bu felâket, sürgünlik felâketi olmağan olsa, er biri bir akademik demek olur edi o adamlar. Maña da olarnıñ içinde çalışmaq bile sırası keldi. Ve er bir yazıcınıñ yañı çıqayatqan romanı olsun, povesti olsun ya da poeması olsun, böyle büyük-büyük eserlerni biz neme etedik, talil etedi bu yazıcılar. Men olarnıñ içinde, men bölügin muharriri edim ve bütün bu mesüliyetli işler menim boynuma tüşedi. Onıñ içün men pek böyle diqqatlı olıp olarnı diñley edim. Men er vaqıt hatırlayım, bu özüm muharrirlik işimde, ebet, o az vaqıt olmadı, 71-den ta, işte, 2011-nci senesinece men muharrirlik yaptım. Bu devir içinde, ebet, pek çoqtan-çoq kitaplarnıñ dünya yüzü körmesinde sebepçi oldım. Hususan, Özbekistanda sürgünlikte olğanda er bir kitapqa dünya yüzü körsetmek içün üzlükten onı sağ-selâmet, bütün vucudınen qutarıp çıqarmaq içün, ebet, muharrirden pek büyük küç talap etiledi. Öyle vaqıtler oladı, üzlükten qaytqanda men, eger özümi mına urbalarıma bile, omuzıma mına bile tiysem, şır suv ola edi. Öyle bir basqıdan, öyle bir Tsenzura devri. Neden? Çünki bazı bir söz alıp taşla, onı alıp taşla, bunı deñiştir, onı deñiştir dep, ya da alıp qala ediler, ya da yibermey ediler, olarnı qorçalamaq içün pek büyük küç talap oluna edi. Siz acayip baar mevsiminde dünyağa keldiñiz ve mına özüñizniñ doğğan künüñizni, bu bu seneki baarıñıznı nasıl is-duyğularnen qarşıladıñız? Ne içündir soñki vaqıtlarda bahar kelgende menim içime bir eyecan tüşe. Ne içündir özüm doğğan künlerim yaqınlaşqanda bir nasıldır qorqu demek de degil, böyle bir eyecanlanmaq Titrevler, bir dalğalanuvlar peyda ola. Soñki vaqıtlerde edi, aqatta insannıñ yüregi duya eken o şeyni, aqatta Allah ona beyan ete eken, yoqsam insannıñ özü duyğuları onı beyan etedirmi? Mına olğanı kibi dört yıl evelsi, doquzıncı senesi özüñiz bilesiz, 27-nci senesi, çısloda, aprelde Men doğğan künüm keçken soñ, üç-dört künden soñ Bilâl keçindi. Ebet, o bizim evimizniñ diregi edi, evimizniñ diregi yıqıldı. Pek büyük böyle bir sarsıntığa oğradıq, men de, qızlarım da degen kibi. Ve bu vaqia bizge deyerlik bahar quvançını bizden aldı, yoq etti demek mümkün. Lâkin insan, ebet, bir vaqıt ruhtan tüşmemek kerek, o, Allah tarafından berilgen taqdirge çıdamaq kerek, itaat etmek kerek, onı da bilem. Lâkin böyle asıl içki duyğularımda bahar dülberligini, baharnı Böyle pek can-yürekten quvanıp qarşılap alıp olamağan kibi kele maña. Bu künlerde de tamam şu duyğular altında yürem. Amma buña baqmadan Uryapte ömür devam ete. Ebet, ebet. Siz Ebet. sağ-selâmetsiz ve icatnen oğraşasız. Uryapte ve bizim yayınımıznıñ ananesi boyunca, mümkün olsa, mına bu albomğa öz tilekleriñizni yazıp qaldırsañız. Bugün studiyamızğa kelgeniñiz içün sağ oluñız. Men bütün icadiy birleşmemiz adından sizni doğğan künüñiznen hayırlamaq isteyim ve sizge yañı meraqlı eserler yazmaqnı ve bizler oquyıcılarnı quvandırmaqnı tilemek ister edim. Men bir şeyni aytmaq isteyim şu sözümizniñ soñunda. Biz pek er vaqıt canımız ağırta oquyıcılarımız. Bizim halqımız gazeta oqumay, kitap oqumay deymiz. Mına, endi men bir qaç kereler böyle bir delillerge rastkeldim, oquy ekenler. Mına, Qırım gazetası menim aqqımda bir maqale çıqarğan edi. Ertesi künü menim telefonım patlaycaq. Toqtamayıp telefon etip oturalar, toqtamayıp meni hayırlap oturalar. Demek ki, oquy ekenler. Oquy ekenler. Bu, bu şeyler neden? Biz gazetanı kördik, Ur yaptı, siz böyle ekensiz, biz gazetanı kördik. Ne isteyim men? Halqımız, Allah, ya Rabbim, olarğa kene çıdam versin, kene ğayret versin, Allah olara baht-seadet versin, özleriniñ Vatanına saip olmaq nasip olsun. Bizler ise Ur apte sizden yañı eserler bekleymiz. Sağ oluñız kelgeniñiz içün. Sağ ol, sağ ol, canım. Sayğılı teleseyirciler, Zamandaşlar programması soñuna yetti. Kelecek afta bu studiyada menim zenaatdaşım Arzı Selimova çalışacaq. Bizim ile oluñız.